Maksiat è akhir zaman nèka, Bu. HP, ma' nèka nè. Kaulâ bân sampèyan andi' HP, Bu. Mangkèn nè. HP nèka jhâ' èssèna rasanan kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè èrasanè polisi, bâdâ sè èrasanè tokang sulap. Kaulâ bi' sampèyan maca. Kaulâ bi' sampèyan ngèdingngaghi nèka arasanan. Rasanan nèka ta' kodhu sè adhâbu, makè sè mèrengngaghi padâ arasanan. Apa napa sabâb? Karna orèng ngoca' nèka ta' kèra dhâddhi arasanan mon tadâ' sè ngèdingngaghi. Dhâddhi, mon sampèyan kennal ka Ferdy Sambo, berarti padâ arasanan kèya. Padâ bân sè nebbhu' mik rèya. Mon sampèyan kennal ka Gus Samsudin Jadab, berarti padâ arasanan kèya. Èngghi napa èngghi? Coma dâ' remma polè, jhâ' la HP-na mangkèn la sanèka, èssèna ghi' nga' nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala fi kitabihil karim, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salata wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Ghufron. Beliau selaku takmir Masjid Nurul Huda, sè dâ' patèna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Tor jhughân ajunan sè molja Kiai Ahmad Jufri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân sadhâjâ para alim, para ulama sè hadir kasempadhân mangkèn, nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna sabâgiyân bâdâ asma sè bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci dâ' sadhâjâ ghuru, para kiai sè ampon hadir, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pini seppo. Secara istimewa, ajunan sè molja Bapak Haji Ibnu Hajar. Beliau selaku pemangku Desa Padellegan, saya taati dan saya hormati. Ajunan sè molja Bapak Haji Ghufron selaku pembina remaja Masjid Nurul Huda. Dan juga Ketua Remaja Masjid, Bapak Muhammad Zaini, dan juga Ketua Panitia Penyelenggara acara memperingati bulan Muharram, yaitu Bapak Ahmad Kusyairi, dan juga tidak lupa beliau yang mulia Bapak Haji Muhammad Syahid, dan seluruh hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat jamaah Masjid Nurul Huda yang hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, È malem samangkèn kaulâ bân ajunan ètakdir bi' Allah apolong alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Samoghâ'â apolong bân alèngghina kaulâ ajunan è dâlemma Allah kadhi malem mangkèn, sareng Allah bânnè coma apolong è dhunnya, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna èkapolong masjid. Amin. Bân alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan èpahadir ka acara pangajiyân yang awalnya terjadwal ba'da Isya, alhamdulillah maju ka ba'da Maghrib. Makanya tadi dalam sambutannya Kiai Ghufron bânnè kèng ta' apal ka nyamana Kholil Yasin, bâri'-bâri' sè ngamallaghi ra a a. Dhâddhi bâri'-bâri' sè latihan, yang saya muliakan Kiai Sa'dud Darain. Ternyata sè ongghâ Kholil Yasin, mangkana bâk semmo ngalepaè. Lha, nèka takdir nyamana. Dhâddhi manossa ka'dinto ta' bisa ngobâ katettapan sè ampon èobâ, sè ampon èkasokanè sareng ajunan Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan èajhâri du'a salastarèna asholat èpakon maos, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu." Adâ' sè bisa nyegghâ mon Allah aberri', bân tadâ' sè bisa aberri' mon Allah nyegghâ. Ngghi? Artèna, manossa ka'dinto andi' pangaterro, kèng sè terjadi sè èkaterroè Ghustè Allah. Paham? Jelas? Oh, mayu molè, molè jelas. Pokok. Sehingga manusia ka'dinto diajari ada istilah ridho, bâdâ istilah ikhlas. Ponapa ridho? Ridho ka'dinto lega dâdâ, lega atè narèma paparèngnga Allah, nèka ridho. Ponapa ikhlas? Ikhlas ka'dinto leggana atè, leggana dâdâ dâri ponapa sè èkalako bi' kaulâ ajunan. Duwâ' nèka padâ leggana atè, padâ leggana dâdâ, coma mon ridho nèka narèma, mon ikhlas nèka aparèng. Aslina sè èrep-arep ra aa, tapè jhâ' adâ' takdir, yo. Ya, ra iin sè dâteng. Nèka takdir, ghi. Tidak semua yang kita harapkan itu menjadi nyata, dan kenyataan yang kita alami kadang bukan yang kita harapkan. Maka untuk senneng ngadhebbhi odi' nèka coma sèttong ghulâ bi' sampèyan. Ghulâ bi' sampèyan jhâ' mathengtheng sè èkatello nèka kodhu èkaollè. Mon sanèka ghi' atè ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan usaha, masalah hasèl pasra'aghi dâ' Ghustè. Dhâddhi manossa nèka napa'a saos coma usaha, ta' bisa. Napa'a saos. Adâ' manossa nèka bisa nantowaghi odi' nèka tadâ'. Èngghi napa èngghi? Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, nantowaghina odi' ghulâ bân sampèyan bâdâ nèka lo' toman mènta, ro-moro, lahir lakè'. Toman bâdâ sè adaptar ngèssè'è formulir binè', lakè' sè nèka tabu' lambâ'. Adâ', lahir lo-moro, lakè'. Sèttongnga lahir binè'. Ghulâ bi' sampèyan mangkèn andi' ana' padâ. Pangaterrona lakè', kalowarra binè'. Terrona binè', ombârrâ lakè'. Terro sè konèng, pan kalowar, potton. Bahkan bânnya' sè nèka, Bu. Èngghi napa èngghi? Mangkana sampè' bâdâ terro andi' ana' lakè' dârâ ka dokter, bi' dokter èpakon pabânnya' ngakan ko' sapè. Ya, alhamdulillah, sapèna sè lakè', ana'na pagghun binè'. Kan èngghi? Wah, sapa hak, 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 hak itu? Dhâddhi, ghulâ bi' sampèyan, yang pertama, harus ridho kalabân katettapanna èpon ajunan Ghustè. Yang kedua, ikhlas. Lah, ikhlas itu ibadah. Sampèyan asalla nang-tennanga ba'da maghrib ghi' akhir dzikir. Tapè kodhu èpangadâ'ân, asalla Isya èpangadâ'ân. Dan nèka ibadana sampèyan. Ya ikhlas ta' ikhlas, pagghun mangkèn pangajiyânna. Mon tar marè Isya ta' nyapo' sampèyan. Èngghi napa èngghi? Nah, marè Isya ghulâ ngallè polè. Dhâddhi mon tar marè Isya sampèyan ya karè la empatta. Mon karo masalah la empatta ta' napa, kor mèlo berkat, kok bân berkatta bhârâng ta' mèlo. Apa? Mon karè nyombhâng pas ta' mèlo kan rogi sampèyan. Lah, sè palèng ontong sè la ta' nyombhâng pas berkat mèlo duwâ'. Lah, jhâ' ontong du kalè, jhâ'. Dina makè ta' nyombang, Bu', sè pentèng berkat dâggi' ngèbâ ghân tello' molèna ghi. Sella ta' nyombang, pas ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Lebur ollè mennèm berkaddhâ dâggi'. Bhunten, sombhângan sè palèng rajâ nèka bânnè pèssè, tapè hadir, ngghi. Makè la ajunan ka'dinto nyombhânga pèssè, nyombhâng bherrâs, kèng mon tadâ' entar ta' dhâddhi pangajiân mangkèn nèka. Dhâddhi mangkèn nèka pangajiân nèka sukses aslina sama sekali bukan karena Ra Aa otabâ Kholil Yasin dâteng ka kanto, tapè marghâ sampèyan rabu. Ra Aa makè dâteng, Kholil Yasin makè entar, kèng mon sampèyan tadâ' entar, akandhâ'â bân bangku jiyâ ghulâ ghi. Jhâ' rèngan ghulâ bârâs ghi. Dhâddhi, rabuna ajunan ka'dinto sombhângan sè palèng rajâ. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir kasempadhân malem mangkèn ka'dinto merupakan tandhâ bân buktè kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamettâ, èpabhâjhrâ sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Tapè ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Apa-napa? Al-Imam Ibnu Malik adhâbu dalam kitab Alfiyah, "Wa rubatun fil khairi khairun wa amal birrin yazinu fal yuqas ma lam yuqal." Orang yang akan diselamatkan oleh Allah itu ada tandanya. Pasèra orèng sè èpasalamet? Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka ta' èpangghi sèra sè salamet. Napa sè apidato sè salamet, napa sè mèrengngaghi pidato sè salamet, ta' onèng. Tapè bâdâ tandhâ sè bi' Allah èparèngaghi bahwa manossa ka'dinto bhâkal èpadhâddhiyâ orèng salamet. Ponapa tandhâna? Sè partama, wa rubatun fil khairi, bân lebur dâ' kalakowan bhâghus. Khairun, panèka bhâghus. Tandhâna orèng saè nèka lebur ka parkara saè, èpangghi jhâ' orèng padhellegghân ka'dinto bhâghus, lebur ka parkara bhâghus. Èngghi napa èngghi? Tawon itu hanya memakan saripati bunga. Mè' èpangghi jhâ' èrowan hèwan bhâghus, karna èrowan nèka ta' nèngghâ' bân ta' ngakan kecuali kembhâng. Wâng-ghuwâng nèka mè' èpangghi jhâ' hèwan jhubâ'. Onèng wâng-ghuwâng? Wâng-ghuwâng nèka bahasa Indonesianya guang-guang. Èngghi, guang-guang. Guang-guang itu makanannya temancut. Bahkan èngghi, guang-guang nèka ngakan temancut. Loh, kita kok tahu bahwa tawon itu baik? Makanannya selalu saripati bunga. Kita kok tahu wâng-ghuwâng itu hewan buruk? Makanannya selalu temancit. Ada di antara keduanya, lala', ka kembhâng nèngghâ', ka roti dhujân, ka calathong ngènep. Lala'. Makanya Allah, Pak, adhâbu dalam Al-Qur'an, "Tsumma awrathnal kitabal ladzina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairati bi idznillah." Manossa nèka ta' kèra lopot, pastè bâdâ tello' kalompo'. Bâdâ orèng nèka karo lebur kalakowan jhubâ', ka bhâghus ta' endâ'. Sè nomer duwâ', dheng-seddheng, pangajiân neng dâ'-adâ', bâdâ orkes, ajogèt ka attas. Bâdâ. Tapè bânnè kanto, bânnè kanto. Nèka sè bânnya' neng Indonesia, yâ. Bânnè kanto tadâ'. Adâ' sè ngakowa. Lah, yang nomor tiga itu sabiqum bil khairat. Hanya orang-orang yang mau kepada perbuatan baik. Lalu kelompok sè palèng bhâghus amolaè dâri èrowan, ngghi, tawon, wâng-ghuwâng, bân lala', sè palèng bhâghus nèka sè ka'emma. Akhirnya Nabi Muhammad memberikan contoh, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu diumpamakan seperti tawon. Kalau kita mukmin, kalau kita Islam, kata Rasulullah, pasti mempunyai ciri-ciri seperti bagaimana Allah memberikan ciri-ciri kepada tawon. Bâdâ empa' tandhâna èrowan, sè empa' ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi bhâkal èkaandi' bi' orèng mukmin. Mon mukmin, pastè andi' sè empa'. Mon andi' sè empa', pastè mukmin. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan sè andi' sè empa'. Amin. Yang pertama, mè' èpangghi jhâ' orèng padhellegghân nèka saè. Èrowan nèka sè èdhâ'âr ka'dinto kembhâng otabâ saripati bunga. Kaulâ sampè' mangkèn omor 33 ghi' lo' toman mangghi bâdâ èrowan ngakan tahu. Ngghi. Apa maksudnya? Kalau mukmin, ya'kulul halal. Orèng mukmin nèka èpangghi jhâ' mukmin, ajâgâ dhâ'ârân sè èdhâ'âr kodhu halal, mon haram ta' ollè kakan. Apa-napa? Ketika haram nèka èkakan, maka manossa ka'dinto lakona bhâkal alako haram. Orèng nèka mon adhâ'âr haram, maka sè partama, bhâjâng sengka, ngajhi Qur'an sengka, nèko TV, lebur, maèn HP ta' ambu sakalè. Nèka mon adhâ'âr parkara haram. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mon abhâjâng sengka, mon ngajhi sengka, torè sambi ngen-kangen, pola kèng bâdâ kakanan haram sè maso' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Itu kata Rasul. Makanya setiap makanan haram akan menimbulkan perbuatan haram yang kita lakukan. Bâh, lebur ka maksiat. Mangkana kaulâ acara Muharraman bi' bâri' selalu ngabâlâ, Ka', Muharraman. Orèng nèka bânnya' jâ' tèman nèka takalèro. Muharraman, santunan anak yatim, tanggal 10 Muharram. Dapat sumbangan sebanyak 40 juta. Mènta sombhângan ka pasar, pom bensin, ka pejabat, ollè pèssè 40 juta. Pan ollè 40 juta, 30 jutana èbâghi ka yatim, 10 jutana èghâbây acara, èpanyèwa terop, panyèwa salon, èghâbây konsumsi. Saya nyatakan, kalau ada acara Muharraman, pas sè èghâbây acara ngala' ka obângnga yatim sè ollèna 40 juta, maka ka'dinto "Ta'kuluna fi butunihim nara," ngakan apoy ghi' dhi'-odhi', karna Allah sè adhâbu, "Mon dhing yatim ta' ollè wang lu." Terros acara Muharraman dâ' remma, Kèyaè? Mon kèng èbâdâ'aghina acara, sombhângan laèn. Sombhângan untuk acara Muharraman sanèka. Mon dhing yatim jhâ' li-ghuli. Otabâ mènta ka kalèbunna saos, "Pa' kalèbun, tangghungaghi untuk terop bân sound system. Nèka obâng sè 40 juta bâghi ka yatim kabbhi," sanèka. Dhâddhi ta' ollè. Ta' ollè èlowangè terop, ta' ollè. Ta' ollè untuk sound system, ta' ollè. Ta' ollè untuk konsumsi, ta' ollè. Dhâddhi 40 juta kodhu bâghi. Dinah makè tadâ' terop, pas penting pèssèna bânnya'. Daripada bâdâ acarana pèssèna karè 50 èbuwân sè èdu'um ka yatim. Kaulâ ri'-bâri' pas tangghâl 10 Muharram acara ma' ètoronan. Bi' kaulâ èkabâlâ, sènga' mon dhing yatim jhâ' lowangè, mon dhing yatim jhâ' lowangè untuk terop, mon dhing yatim haram untuk salon, mon dhing yatim haram èkala' untuk konsumsi. Wah, bâdâ sè atanya è bâbâ, "Mon ghâbây songkemma sè acaramah, dâ' remma èko?" Lha rèya ca'na kaulâ. Senjata makan tuan, nè. Rèpot sè nyambit kaulâ. Ajâwâb ollè makè kaulâ ngakan apoy kèya. Ajâwâb haram, kaulâ ta' ollè marèna. Jhâ' dâ' remma ca'na kaulâ. Iyâ, pas atanya dâ' iyâ orèng kèya. Iyâ, jhâ' rèngan hokom bi' kaulâ padâ pa' ka èngghi kabâlâ. Makè untuk kèyaè ta' ollè, makè untuk kèyaè hokom haram, makè untuk songkemma sè acaramah padâ ta' ollè mon èngalla'aghi dhi' yatim. Kèng coma bi' kaulâ pas èbâlâi, mon sè acaramah ta' èsongkemma, kabâlâ bâghi dhi' adâ'. Amolè ghi' ngonjhâng ro kabâlâ jur-jujur, Kèyaè. So'ona Rabu bulân Muharram taon dâteng dâ' iyâ. Ka acara Muharraman, kèng sapora, Kèyaè, nèka acarana noro' BPJS. Acarana ngangghuy askes, Kèyaè, dâ' iyâ kabâlâ. Dhâddhi sè acaramah ro kan ta' rep-arepan molaè kabâlâ bâghi dhi' adâ' dâ' iyâ. Sanèka, Ka'. Ta' napa. Dhâddhi mon dhi' kanto ghu-lagghu ngonjhâng ka Bhângkalan, Tad Holil, so'on Rabuna dâ' ka Bâdâllâghân, Muharram taon dâteng. Acara napa? Salameddhân masjid biyasa, napa bâdâ jâtèmma? Jâtèman, Tad, sapora. Ghulâ bhândhung ta' bisa, dâ' iyâ ghulâ. Mangkana sènga', makanan ini hal yang paling harus dijaga. Napa-napa polè haram, wara'. Orang wara' itu tidak mau makan makanan syubhat. Apa syubhat? Syubhat itu sesuatu yang masih belum jelas antara halal dan haram. Mon sè haram, buh, la jelas ta' ollè. "Al-halalu bayyin wal haramu bayyin, wa ma bainahuma syubhah." Halal itu jelas, haram itu jelas. Kalau ada perkara yang tidak jelas, apa halal, apa haram, ini syubhah. Bagaimana hukumnya perkara syubhah? Tidak bisa dihukumi halal, juga tidak bisa dihukumi haram. Tapè al-wari' yatajannabu, yatajannabu minhu. Tapi orang yang wara', orang yang keimanannya tinggi tidak mau kepada perkara syubhat. Mangkana ghulâ bân sampèyan ngastètè, mon bisa usahakan jhâ' sampè' adhâ'âr parkara haram. Dinah makè la nasè' sella sè pentèng halal. Dinah makè tengghâng sè pentèng. Arapa, mè' ètolong jhâ' ghi' ta' marè sè apidato. Oh, kèng èpabecce'. Nyengko' kèng la ètolong. Mungkin kèra kèsèna tèro pokok molèya bhâi, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kata Rasul, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli," orang mukmin bagaikan iruan. Iruan maksudnya. Tawon. Yang pertama, ya'kulul halal, yang dimakan pasti halal. Itu mukmin. Kalau mukmin makannya tidak halal, maka dipertanyakan apakah dia mukmin atau bukan. Apa napa? Karena kalau sudah makanan itu masuk ke dalam perut, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Kalau ada satu suap makanan yang masuk ke perut kita dan itu haram, fannaru aula bih, maka yang paling pantas hanyalah api neraka untuk kulit yang tumbuh dari makan makanan haram. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èjâgâ'â, mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èraksa'ah, mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamettâ dâri parkara haram. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pon, ini yang pertama. Yang kedua, ciri orang mukmin itu yang dikeluarkan lebah itu yang dimakan selalu saripati bunga, yang dikeluarkan selalu madu. Begitulah mukmin, yang dimakan selalu halal, yang dikeluarkan pasti perkara yang baik. Orèng mukmin ta' kèra lebur akandhâ ka jhubâ'na orèng laèn. Orèng mukmin ta' kèra lebur arasanan tatangghâ. Orèng mukmin ta' kèra lebur nyarè kasala'anna orèng la. Mon bâdâ orèng mukmin tapè lebur nyarè kasala'anna orèng, nèka kan parlo ètanya'aghi, sampèyan nèka mukmin ongghuwân napa min-mukminan? Lha, karna orèng nèka bânnya', lha, bânnya' orèng nèka salana orèng ka'dinto èpangghi, kèng salana dhibi' ta' èpangghi. Bâdâ napa tadâ'? Mon dhing orèng, tèmor jâ, calèpèr, è dinna' rèya, cor, è dinna' rèya. Orèng sala kabbhi, bân dhibi' ta' ètemmo, sè andi' panyakèt sè nemmo salana orèng rèya. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Apa napa sebab? Karena Sayyidina Ali menyatakan, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Mètonga sampèyan dâ' kasala'anna sampèyan, bân jhâ' mètong sampèyan dâ' kasala'anna orèng laèn. Arapa? Kaulâ bân ajunan mè' èpakon mètong salana abâ', è akhèrat kaulâ bân sampèyan ta' kèra ètanya'aghi tatangghâ, sè ètanya'aghi sampèyan. Dhâddhi sampèyan budina è akhèrat bânnè, "Eh, sampèyan onèng ghi, rèng jhâlâ' sampèyan biyasana mon malem alako napa?" Ta' kèra. Sampèyan nèka mon malem abhâjâng napa bhunten? Sampèyan nèka bi' Allah bisa ngoca' akandhâ saè napa bhunten? Sè ètanya'aghi abâ', bânnè orèng laèn. Mangkana orèng mukmin ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi, kodhu bisa adhâbu saè, kodhu bisa adhâbu bhâghus. Yang pertama, sotan bhuntenna, kaulâ bân sampèyan usahakan padhâddhi orèng sè ahli adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa napa sebab? Mon kaulâ bân sampèyan andi' lèsan-lèsan èghibâ adzikir, maka ka'dinto tandhâ kaulâ bân sampèyan bhâkal èpasalamet bi' Allah dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Apa napa sebab? Orèng sè ahli adzikir, ka'dinto bi' Allah bhâkal èpasèdhâ dzikir èsangowaghi. Dhâddhi orèng nèka mon terro sèdhâ husnul khotimah dâ' remma carana, pabânnya' nyebbhut asma Allah. Orèng ka'dinto mon Allah sè bâdâ è lèsanna, tandhâ kèng Allah bâdâ è atèna. Karna setiap aèng ka'dinto, setiap bâddhâ ka'dinto makalowar èssèna. Cèrèt, mon èssèna kopi, kapan ètotta' kalowar ko. Cèrèt, onèng cèrèt sampèyan? Cèrèt mon ètotta' nèka ètè, berarti èssèna è dâlem ètè. Mon èsèlèn kalowar aèng, berarti èssèna è dâlem a. Sanèka orèng mukmin, mon lèsan nèka ahli dzikir, tandhâ kèng atèna aèssè Allah. Kèng mon sè kalowar ka'dinto parkara jhubâ' atèna kotor. Mè' èpangghi jhâ' atèna Allah. Coba buktèyaghi. Kalowar dhi kanto dhâggi', geppa' pon. Cethes, "Allah, sapa kana'?" Dhâddhi, mon orèng ngejjhit nèka nyebbhut Allah, berarti biyasa dhâbu Allah. Mon ta' biyasa adzikir, pan ngejjhit, ta' kèra dhâbu Allah, Ka'. Cethes, "Patè' kerembung jâ sapa jâ?" Ma' kalowar patè', èssèna, atèna ya kalowar patè'. Dhâddhi, tèko hanya mengeluarkan isi tèko. Mangkana mon bâdâ orèng ka'dinto ahli adzikir, tandhâ kèng atèna ka'dinto aèssè Allah. Kèng mon orèng biyasa adhâbu ta' saè, tandhâ kèng atèna ka'dinto ta' saè. Mangkana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu, tatanazzalu 'alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannatillati kuntum kuntum tu'adun." Orang-orang yang mengakui Tuhan saya Allah, tsumma istaqamu, istiqamah, ay ala syari'atillah. Bhâjâng ka masjid lèma bâkto aberjemaah. Bâdâ acara sombhângan nyombhâng, bâdâ lako nolongè lako. Nyombhâng ta' nyombhâng sampèyan? Bâdâ kalakowan alako napa ta' alako? Sampè' masjiddhâ rajâ ghântheng nga' nèka, nèka kèng tandhâ masarakatta kompak. Amin, kotè. Èlem-malem cengngeng. Otabâ karè ngapa dinna' rè? Lo, masjid madrasah ini milik umum. Mon masjiddhâ rajâ pernah padâ bân nèka, berarti sampèyan nèka kèng kompak. Allahumma. Anapa? Nèka ta' mungkin personal, ya bâdâ mungkin sè nangghung sè palèng bânnya', tapè pastè èkambuli'i nèka. Makè sè nangghung pèssè ta' kèra pas ngeccor. Masarakat sè ngeccor, sampèyan nèka sè ngeccor tèghâ cè' tèngghina nèka. Èngghi napa èngghi? Maka sampèyan sè ampon abângon masjid nèka budiyân bhâkal èghibâ bi' masjid ka sowarghâ. Jhâ' ngajhâ mon ta' nolongè. Bhunten nolongè. Ta' èngghi, Ka'? Nolongè ta' kèra èkadhibi'i rèya. Èghibâ bi' masjid budiyân, Ka'. Mangkana, kalimat innama ya'muru masajidallah, memakmurkan masjid, membangun masjid itu ada dua. Ada pembangunan masjid secara hissan. Abângon masjid ongghuwân lakar èbângon. Contona, nèka. Èpaghântheng masjiddhâ, kapan ghântheng kan ta' sengka sè abhâjângnga. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Ketika masjiddhâ ampon rapi, ampon bersè, lebur entar ka masjid kaulâ bân sampèyan. Sehingga orang yang membangun masjid, sè nyombhâng, bhâkal èghibâ masjid budiyân è akhèrat. Allahumma. Ada jembatan namanya Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim itu artinya jalan lurus. Siratal, jalan, al-mustaqim, lurus. Siratal Mustaqim, jalan yang lurus. Oleh orang Indonesia, Siratal Mustaqim èkala' ettol latto'. Tol. Pasèra sè nyombhâng ka masjid akan ikut masjid di Siratal Mustaqim, ta' osa adhârât sampèyan. Masjid Nurul Huda sè ngambâ' budiyân. Ayo, ayo, korang tello' pas mangkat, korang tello' pas mangkat. Pasèra sè naè' ka attas, naè' kabbhi. Sè penting nyombhâng. Neng-enneng è bun dimmana? Tergantung sombhânganna. Mon nyombhâng 1 juta, neng è paimaman bun bârâ'. Mon 500.000, napang è tengnga. Mon nyombhâng 100.000, dhâr-nyandhâr è bâng-labâng bun tèmor rajâ. Mon nyombhâng 20.000, sanèppel è pang-pang jâ. Mon masangghân 2.000 rowa, dhâk-ondhâk bâ-bâbâ è na'-kana' rè. Masjiddhâ mangkat ghâgghâr ka bâbâ dâi. Enten, makè 2.000 padâ noro' kèya, Ka'. Ghi, aparèng nèka bânnè èokor dâri bânnya'an, karna manossa ka'dinto bi' Allah èberri' rejhekkè ta' padâ. Ta' èngghi? Dhâddhi orèng aparèng nèka bânnè èokor dâri pèssèna, èokor dâri kamampowanna sè aberri'. Orèng sè aberri' 2.000, belum tentu ghânjhârânna dhiddhi'. Makè aberri' 2.000 mon andi' pèssè 4.000 kabbhina. Kan saparo dhunnyana sè èbâghi, rè. Andi' 4.000, èbâghi 2.000. Kan saparo dhunnyana sè èbâghi. Aberri' 100, kèng andi' pèssè 1 juta. Neng 10% sè èbâghi. Kamma bânnya' 2.000 bân 100.000? Iyâ bânnya'an sè 2.000. Sè aberri' 2.000 andi' pèssè neng 4.000, sè aberri' 100 andi' pèssè 1 juta. Dhâddhi bânnya'an sè 2.000, polana sè aberri' 2.000 ka'dinto aparèng saparo dhunnya, sementara sè aberri' 100.000, 10% dâri dhunnyana. Dhâddhi bânnya'an sè 2.000 ghânjhârânna. Mangkana ghu'-lagghu' mon nyombhâng jhâ' nya'-bânnya' ghân 2.000 bhâi, kan. Cè' bhungana. Mon èkabâlâ soro ghân 2.000, hak, hak, hak. Cocok mungkin. Duh, la setengah jam lah. Ken, sponsor lèbât ghâllu. Beri jalan treknya. Parèngè jalan, parèngè jalan, parèngè jalan. Parèngè jalan. Arapa mè' aghellâ', Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, memakmurkan masjid itu yang pertama adalah pembangunan secara hissan, nyombhâng obâng, alako. Dhâddhi masjid rajâ, nèka sè nyombhâng abângon hissan, nèka bhâkal maso' sowarghâ budiyân. Otabâ ta' nolongè alako, kèng nolongè akès-rèngkès asapowan. Pèro? Sè bersè bâdâ Qur'an, mabâ è pangattasan, kotor èsapowèn, najis èsoccè'è. Termasuk sè bhâkal salamet. Mangkana dhimèn è zamanna Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ orèng binè' nyamana Ummu Mahjan. Ummu Mahjan ka'dinto bâdâ sè adhâbuwâghi rèng seppona Alqamah, bâdâ sè adhâbuwâghi bânnè. Lakona asapowan masjid bân arè tho', sapowan, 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 sapowan. Iyâ ta' patè èna-karèna, jhâ' la rèng binè' sapowan kèng tho'. Sèttong bâkto Ummu Mahjan ka'dinto Kanjeng Nabi asolata, Ummu Mahjan pas tadâ'. Èparèksanè bi' Ghustè Kanjeng Nabi. "È dimma Ummu Mahjan mè' tadâ'?" "Qad matat ya Rasulullah." Ampon sèdhâ. "Faghadaba ghadban sadida." Kanjeng Nabi pas duka luar biasa. "Lima lam tukhbiruni?" Mè' ta' èberri' tao ko' mon Ummu Mahjan matè. Kakè ta' tao, yâ, bahwa tang bhâjâng dâ' ka orèng matè jiyâ bhâkal dhâddhi syafaat neng arè kiyamat. Jhâ' sakènga èkabâlâ bâri'-bâri' tempona matè, engko' abhâjângngaghina Ummu Mahjan. Fatalaba minhum ayyadhhaba bihi, ayyadhhabu bihim, ayyadhhabu bihi ila qabriha. Kanjeng Nabi pas mènta ka sahabat, "Mayu engko' aterraghi ka kobhurrâ, è dimma kobhurrâ? Ta' bisa abhâjângngaghi è dhunnya, engko' abhâjângngaghi ka kobhurân." Bi' Kanjeng Nabi ghi' èsolattaghi Ummu Mahjan. Apa-napa? Polana Ummu Mahjan ka'dinto lakona abersèyan masjid, bân bi' Kanjeng Nabi èkabâlâ, Ummu Mahjan ka'dinto termasuk orèng binè' ahli sowarghâ. Mangkana sampèyan, Bu, mon ta' andi' lako ka masjid, yâ. Dina makè ta' abhâjânga asapowan bhâi. Aghellâ'. Enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ' ro, dina makè ta' abhâjânga kor la masemma' ka masjid. Dina makè ta' abhâjânga kor la entar, la masemma'-masemma', pola po'-capo'è karempa' è lèkka èko. Kor kèng èro abhâjâng lèkka cè' ta' endâ'â. Padahal Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' sakènga orèng padhellegghân ka'dinto orèng dhâjâ tamba onèng, ghânjhârânna abhâjâng sobbhu berjamaah, la atau walau habwa." Orèng padhellegghân jhâ' sakènga tao ghânjhârânna abhâjâng masjid berjamaah sobbhu, makè la sokona tadâ' aghârsot. Shalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin. Sobbhu ro, Ka'? Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Sè lakè' entarè, "Ka', Ka', sobbhu, sobbhu." "Apa, Lè'?" "Ngèmbu." Mon la dâ' iyâ, Bu, la pas rocet sarong, Bu. Jâgâ, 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 bâdâ iyâ, Bu. Mon ta' jâgâ, iyâ. Ya karimal akhlaq, ya Rasulullah. Bi' tatangghâ nyabu sobbhu dhâggi' mon terrossaghi. Itu berangkat ke masjid. Orang yang berangkat ke masjid dalam keadaan mau berjamaah subuh, ta' osa bhâjâng sobbhuna, bhâjâng fajr saos yang dilakukan rakaatani qabla subuh, dinyatakan oleh baginda Rasul, "Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Ta' osa bahas bhâjâng sobbhuna ka masjid, abhâjâng solat sunat fajr dua rakaat lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân saèssè. Sallallahu alaihi wa ala alika wa ashabika ajma'in. Wah, adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Emba sè ngodi'i tarhim bu ghellâ'. Haram adâ' rèng entar sakalè. Marè adzan emba pas adhikkèran, "Astaghfirullah, Rabbal baraya." Kemma kadâ' ta' limombâr kana'. Polana pagghun adâ' entar embana pas akomat, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah." Sè adzan emba, ya, sè adhikkèran emba, sè akomat emba, sè ngimami emba, sè ama'mom ap-sa'ap. Adâ' rèng entar sakalè. Marè abhâjâng emba dântè' duha, marè duha emba pas ngajhi, marè ngajhi pas akès-rèngkessan. Pokol 8 emba ngantok, tangèddhâ è masjid jâgâ pokol 9. Pokol 9 ngèdhing pas ngodi'i mik polè. Pas adzan polè, emba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu, rèng padhellegghân pas entar ka masjid kabbhi. Sapa adzan jâ' kana'? Ta' bârâs ghilâ, yâ. Kol 9 adzan nèko. Abbhu, sè ditambâ molè kabbhi. Entar ka masjid. Emba kalowar dâri masjid, "Bâdâ apa, Cong?" Kakè jâ ghilâ, bâ, yâ, kol 9 mella' rapa kol bârâmpa rè adzan jâ' ka mik, orèng dâgghâ entar kabbhi marghâna kakè jâ. Ghilâ kakè jâ. Emba pas ngoca', "Cong, sè ghilâ engko' apa kakè?" Kakè sè ghilâ, "Ghâllu, Cong. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, Cong. Ko' adzan isya kakè lo' dâ' enna'. Bâ ghellâ' ko' adzan tè' sampè' sèyang kakè adâ' entar, Cong. La ko' adzan kol 9 ma' entar kabbhi kakè." Anèka kènè' ngoddhiyaghi, Ka'. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' masjid adâ' sè berjamaah, coba adzan kol 10, ghi. Insyaallah makè ghulâ entar kèya, Ka', kanto dhâggi'. Nyandhâ'. Jadi, ada pembangunan secara hissan masjid itu, ada pembangunan secara makna. Pembangunan secara hissan, zahirra èbângon, masjiddhâ ghântheng. Ada al-ma'mur hissan, pembangunan masjid secara makna. Ponapa? Subuh berjamaah, duhur berjamaah, Isya, maghrib, pas ghi' èbâdâ'aghi acara padâ bân mangkèn. Mon acara saos rammèna padâ bân nèka entar kabbhi, tèghâ ta' buwâ', tèghâ jhâng-manjhâng, jhâ'. Maka insyaallah, lèma bâktona jhung bânnya'an polè sè entar. Macem amin, macem enjâ'. Amin, adâ' entar. Ta' amin, tako' jân seppè. Mandhâr bi' Allah èpasemangadhâ. Aslina, polana lakar ta' cocok bi' napsona manossa, Ka'. Ghi. Mangkana orèng ka masjid ka'dinto kala' sengka polana ghânjhârân. Kan èbèrri' ghânjhârân, kan, ghi? Kan ghânjhârân. Coba ghu'-lagghu' obâ dinna' rè, bâdâ deh. Beri pengumuman bi' Pak Kepala Desa. Ngghi? Bapak Haji Ibnu Hajar membuat pengumuman. Pengumuman, pengumuman. Barang siapa yang sholat subuh berjamaah di Masjid Nurul Huda, maka akan diberi uang 2 juta rupiah. Insya Allah, makè di Bhângkalan aberjamaah kanto kèya. Mon ta' rammè, ya, berhubung ghânjhârân, ca'na orèng ghânjhârân, ya, apa ya, jhâ' ghânjhârân ta' paddhâng mangkèn. Èngghi napa èngghi? Sè paddhâng ya akhèrat, mangkana sengka lebbi sobbhu, ya Allah, mon sè nyama tèdung sajâna sapo', cè' nyamanna. Apana polè sè binè' ajâgâ'ân, ètajâ' sè binè' la'-mella' meddhem kèya. Adâ' burung sè entar ka masjid, èngghi? Pramèla ka'dinto. Semangatta masyarakat Padhellegân, Dâjâ, Tamba' malem mangkèn hadir ka kanto. Samoghâ bi' Allah èpapagghun, èpaistiqomah, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè ta' sapèsa dhâri masjid, molaè dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mon la masjid, insyaallah kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Amin. Mangkana sènga', orèng sè abângon masjid ka'dinto Allah adhâbu, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Mon bisa abângon masjid, baik abângon bhâdhânna, bângonanna, otabâ ma'nan, hissan otabâ ma'nan, "man amana billah," tandhâ kèng atèna iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bânnè kèng iman orèng Padhellegân, anu napa tèghâ miliyaran abing rèka? Èngghi napa èngghi? Mè' ta' èman sampèyan nyombhâng nya'-bânnya', alako ta' sengka ta' èghâji. Karna iman sampèyan, adâ' sè aghâji, entar rogi sampèyan. Acara malem mangkèn, rogi sampèyan nèka. Sampèyan mangkèn èdinggâllaghi kagiatan, lesso è jâ-kajâ, ghi' nangghin nyombhâng pèssè, nangghin nyombhâng bherrâs, nangghin nyombhâng lako, nangghin ngarèna. Tapè mè' entar kabbhi mè' kompak, sèttong alasanna, ajunan atèna iman ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè masalah urusan dhunnya, tapè kasalameddhân è akhèratta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. "Man amana billahi wal yaumil akhir," orèng sè bisa abângon masjid, otabâ orèng sè bisa dhi'-ngodhi'i masjid, ka'dinto orèng sè parcajâ dâ' arè akhèr. Kaulâ bi' sampèyan parcajâ jâ' bhâkal èpaodhi'â polè. Èngghi? Matè nèka bânnè pas matè, Bu. Jâ' sakèng pas matè sakalèyan ta' odi' polè, ta' la nyaman. Odi' polè marè matè ro, Bu. Eko. Aghellâ'. Bâ kan èngghi, Ka'. Mon karo kèng pas matè ta' odi' polè, abu ta' kèra pèkkèran, Ka'. Bi' odi'eng polèna jiyâ. Lha jiyâ, padâ iyâ rèng dinna', yâ. Bâ ta' parcajâ sè odi' polè sampèyan. Hah? Parcajâ èko. Odi' ta' odi' polè? Odi' ko. Bâca Allah sè adhâbu, Allah sè adhâbu. Engkèn ghâllu manossa matè, maksodda è dâlem kobhur èpaodi', po. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله؟ Kadhi napa rèng padhellegghân ta' iman dâ' Ghustè Allah? وكنتم أمواتا فأحياكم. Lambâ' sampèyan partama kalè èghâbây bi' Allah dâlem kabâdâ'ân matè. فأحياكم, pas bi' Allah èpaodi', 4 bulân ètabu' rèng seppo binè' matè. Marè 4 bulân, فينفخ فيه الروح, bi' Allah è dâlem tabu' pas odi' ta' odi', Bu? Mè' ètemmo jâ' odi'? Aghuli. Dhâddhi mon aghuli? Mon ta' aghuli? Oh. Mon èli-ghuli? Odi' polè. Alèm rèka. Bâbâji' è dâlem tabu'. Makanya dari ayat ini kata ulama, manusia itu hidup dua kali, mati dua kali. Matè du kalè, odi' du kalè. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Manossa lambâ' matè pas èpaodi'. Sampèyan marè matè sakalèyan, lambâ' è dâlem tabu' èghâbây matè 4 bulân, pas èpaodi' sampè' mangkèn. Nèka sampèyan marè matè sakalèyan, odi' sakalèyan. ثم يميتكم, ghu'-lagghu' èpamatè polè. ثم يحييكم, pas èpaodi' polè. Ghu'-lagghu' èpamatè polè. Marè matè, èpaodi' polè. Bânnè mas'ala matèna sè èpèkkèr, mè' odi'eng polè rèka. Lah, coba pèkkèr bi' sampèyan. Kamma lanjhâng antara odi'eng bi' matèna? Ta' tao. Bu, kamma lanjhâng odi'eng bân matèna, Bu? Ah, ghellâ'. Lanjhângan. Lanjhângan odi'eng èko. Lho, ma' ghellâ' sampèyan, Bu? Lah, bhender lanjhângan odi'eng. Ya, coba, coba, coba kita bahas. Ambu. Mandhâr nanca'a ghemmèla dhiyâ, ya. Hah? Coba. Lambâ' sampèyan nèka bi' Allah èghâbây matè è tabu' orèng seppo binè' 4 bulân, ta' ènggi? Èpaodi' sampè' mangkèn ghulâ bân sampèyan. Mangkèn bâdâ sè omor 40 taon, ghâjâ' la kacèk, lambâ' matèna neng 4 bulân, èpaodi' dâri lem tabu', è lem tabu' tok odi' 5 bulân, pas lahir, sampè' mangkèn pagghun odi'. Bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 40. Sèdhâ ghu'-lagghu' ketika sèdhâ ghulâ bân sampèyan. Èpandi'i, èbhundu', èbhâjângaghi, èkobhurraghi. Palèng eppol neng 4 jhâm. Maso' ka alam barzah, èpaodi' polè. Pan odi' ta' matè polè sampè' kiyamat, Ka'. Sampè' sowarghâ, sampè' naraka. Matèna kaulâ bân sampèyan mon èbitong dâri lambâ' bân ghu'-lagghu' coma sekitar 4 bulân, 4 jhâm. Sementara odi'eng è dhunnya bhâi bâdâ sè omor 60 mangkèn. Laèn kaodi'ân budiyân. Ayo, kamma lanjhâng odi'eng bân matèna. Odi'eng, kok. Lha, sè èpèkkèr sampèyan napa, tè? Hah? Oh. Akotak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr bi' Allah èpasalamet kabbhi. Iyâ, odi' sè nomer empa', odi' sè nomer empa' budiyân ghi' marè matè odi', matè odi', pas odi' di-budi. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè salamet è akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bu, odi' nèka sakejjhâ' ghulâ bi' sampèyan è dhunnya. Sè abit budiyân è akhèrat. Mangkèn omor bârâmpa karo? 50, 60, 60 nèka adâ' pon ghulâ bân sampèyan, ngghi? Ngghi. Omor 100 makè odi'â sengka. Anèngghi, Ka'? Bâtanggi mon omor 100 sapè kalakowan. Bânnè, ghulâ nèka andi' Mbah Majâdi' nèka ghi' termasuk tatangghâ ghulâ nèka omor 135, Bu. Arè bân nemmo orèng matè, roh, bilâ ko' sèwè ko' la, yâ. Tatangghâ ghetton kabbhi, mè' terro matèya kakè, Pak. Jhâ' rèng orèng terro lanjhâng omor kabbhi, bi' ghulâ kèr-pèkkèr mè' ta' terro matèya, Ka'. Ngakan ko' sapè ta' èdhi', Ka'. Jhâ' ko' sapè èpamaso', èkaèlè, kaèlè èpakalowar, paghun bungkol. Èlo ko' sapè èsepsep. Nèko TV rabeng, Ka'. Ngalèlèng ka tatangghâ dina'aghi bi' na'-kana'. Towa bi' dhibi'ân. Entara ka babinè' dâ' setrum. Bâi, iyâ, jhâ' la omor 135, Bu. Jhâ' balakè' ngoca', "Iyâ, Ti, makè talpettaghi mèlo bisa." Babinè' nyambit, "Jalangghârâna. Mon la dheplok jhâ' kerso'. Kerso' dâ' remma yâ kerker jhâ' ta' maso'." Enten ongghuwân-ongghuwân nèka mbah-mbah rèng ghulâ nèka ghi' marè ghi' dingngaghi ghâllu, Bu. Lakar mon nemmo orèng matè ka asli, bilâ kana' ko' sè èkobhurraghi nèko. Kèng mangkèn matè la nengngan. Noro' rombongan corona taon bâri'na. Tatangghâ matè kabbhi, matè kabbhi, pas noro'aghi. Dhâddhi, kèr-pèkkèr manossa nèka ghi' ghulâ bân sampèyan jhâ' la karo 60, 70 rè, Ka'. Makè la kèng odi'â mon lebbi 70 jhâ' apa polè, ghi. Ta' mon ghi' mangkèn, ko' ajâm èwel-suwel, ko' sapè ètel-potel. Kèng mon omor 90 ta' osa ngèkè' ko' ajâm ko' sapè. Ngakan tettel, tettel ta' èkollè, ghighina cekka' ka tettel lèngghi. Jhâ' ghellâ' nè' kènèng ta' tao kakè. Pramèla ka'dinto, mon omor sè singkat ka'dinto ta' èghuna'aghi kalabân saè, ta' èghuna'aghi ibâdâ dâ' ka Allah, tanto ghulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè rogi, mandhâr ka Allah èpasalamettâ. Amin. Amin. Allahumma. Pon, abâli polè kaadâ', capo' èlang dhâggi' sè èbahas nèka. Manossa ca'èpon Kanjeng Nabi, mukmin. Kalau mukmin, matsalul mu'minina kamatsalin nahli. Mukmin itu kalau dia benar-benar iman kepada Allah, maka dia akan seperti tawon, padâ bi' èrowan. Sè partama, yang dimakan pasti selalu halal. Yang kedua, yang dikeluarkan selalu baik. Orang mukmin itu tidak akan menjelek-jelekkan orang lain. Orang mukmin itu tidak akan mencari kesalahan orang lain. Orang mukmin itu adalah orang yang mampu mencari kesalahan dirinya untuk diperbaiki di masa yang akan datang. Dhâddhi bânnè orèng, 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 tapè abâ', abâ', abâ'. Nèka orèng mukmin. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, engko' rè mukmin bhâghus apa enjâ'? La bhendher apa enjâ'? Jangan mencari kesalahan orang lain. Jangan berburuk sangka kepada orang lain. Perhatikan, ada orang-orang bijak mengatakan, "Berprasangka buruk itu buruk, meskipun yang kau sangkakan benar. Berprasangka baik itu baik, meskipun yang kau sangkakan salah." Ngerti? Dhâddhi, ini mah ta' ngerti. Kaulâ bi' sampèyan ètèmbhâng andi' parasaan jhubâ' ka orèng laèn, lebbi bhâghus andi' parasaan bhâghus. Prasangka jhubâ' ka orèng nèka dhusa, meskipun ongghu. Sampèyan mèkkèr, "Rèng jhâlâ orèng ngara kana'? Empo ta' abhâjâng sobbhu." Orèng jhârâjâ rè. Ngara mon ajhuwâl ro tèmbhângnga èlebbi'i rè. Sampèyan andi' prasangka jhubâ' sanèka nè sampèyan dhusa, meskipun tatangghâ nèka lakar ongghuwân. Dhâddhi, daripada sampèyan mèkkèr orèng jhubâ', tèghâl mèkkèr orèng bhâghus. Mèkkèr orèng bhâghus, sampèyan ollè ghânjhârân meskipun aslina orèng ta' bhâghus. Kèng mon è jhâlâ orèng kana', insyaallah mon malem jâgâ tho'. Ma' ètemmo, Lè'. Iyâ, jhâ' mon sobbhuna jâgâ pokol 8 kan kèng malem ngara tahajjud, adâ' iyâ. Sampèyan andi' prasangka bhâghus ka tatangghâ nèka èghânjhâr, meskipun aslina tatangghâ nèka enten ta' andi' kalakowan bhâghus. Dhâddhi, daripada andi' parasaan jhubâ' ka orèng laèn, lebbi bhâghus andi' parasaan bhâghus. Paham? Jelas? Dhâddhi, sanèka saos kaulâ bân sampèyan, ma'lè saè. Mangkana orèng mukmin ka'dinto, sè èdhâ'âr halal, ca'èpon Kanjeng Nabi, sè èpakalowar pastè saè. Tandhâ orèng mukmin. Orèng mukmin nèka lèsanna pastè makalowar parkara saè. Orèng mukmin pastè ta' kèra kal-ngakalè. Èngghi napa èngghi? Ta' kèra nèpo, ta' kèra ngomong. Pramèla ka'dinto anyo'on ka Allah, mandhâr bi' Allah èjâgâ kaulâ bân ajunan. Sè èdhâ'âr saè, sè èpakalowar parkara saè. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', ponapa tandhâna orèng mukmin sè èpadhâ'aghi bân èrowan ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi? Di mana dia hinggap, tidak pernah mematahkan dahan. Èrowan nèka nèngghâ'â ka napa saos, ka ranca' sè palèng kènè', ranca' nèka ta' kèra potong. Ajâm, mon nongko' ka ranca', mon ranca' kènè', potong. Kèng mon èrowan, nongko'a ka napa saos, ta' kèra toman mapotong ranca'. Artèna, orèng mukmin entara ka kemma saos, ta' kèra masakè' atèna orèng, èngghi napa èngghi? Adâ', Adâ' carètana orèng mukmin, "Iyâ, mas'ala kèng ta' kalèro, Ka', pas èro jhâ' kalèro sakalè, jhâ' la manossa lo' bisa. Èro jhâ' sala sakalè, ta' bisa." Èngghi. Sè penting ta' nganèyajâ, ta' niyat masakè'a orèng la. Mas'ala kèng ghulâ bi' sampèyan tè-ngatè ghi' pagghun sala, iyâ kabbhi adâ' orèng ta' sala, Ka'. Adâ' manossa sè ta' sala nèka ro para nabbhi bân para rasul. Mon ghi' anyama rèng Padhelleghân bân rèng Bhângkalan, oh, dhusa kabbhi, Ka'. Biyasa. Sè penting ghulâ bân sampèyan sala, atobhât, kalèro, abâli. Sehingga ghulâ bân ajunan pagghun dâlem kabâdâ'ân saè. Mon pas èro jhâ' sala sakalè, ta' bisa, Ka'. Ghulâ ngabâlâ setiap pidato, mon taon 2022 nèka terro ta' dhusa'a, jhâ' dhâddhi orèng, dhâddhi tiang listrik bhâi. Nah, ta' kèra sala, otabâ dhâddhi bhungkana pao, dâi. Mon kèng ghi' dhâddhi orèng mangkèn nèka èro ta' ma'siyat dâ' remma, Ka'. Jhâ' mangkèn dhusa nèka ta' ghin sarè. Èangka'è. Èngghi napa èngghi? Maksiat è akhir zaman nèka, bu. HP. Ma' nèka nè. Kaulâ bân sampèyan andi' HP, bu. Mangkèn nè. HP nèka jhâ' essèna rasanan kabbhi. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè èrasanè polisi, bâdâ sè èrasanè tokang sulap. Kaulâ bi' sampèyan maca. Kaulâ bi' sampèyan ngèdingngaghi nèka arasanan. Rasanan nèka ta' kodhu sè adhâbu, makè sè mèrengngaghi padâ arasanan. Apa-napa sabâb? Karna orèng ngoca' nèka ta' kèra dhâddhi arasanan mon tadâ' sè ngèdingngaghi. Dhâddhi mon sampèyan kennal ka Ferdy Sambo, berarti padâ arasanan kèya. Padâ bân sè neggu' mik rèya. Mon sampèyan kennal ka Gus Samsudin Jadab, berarti padâ arasanan kèya. Èngghi napa èngghi? Coma dâ' remma polè, jhâ' la HP-na mangkèn la sanèka, essèna ghi' nga' nèka. Mon ta' rèng arasanan, ghâmbhâr sè kalowar, matao pokang. Abâ mon teppa' ka kaulâ ghi' èpacekka' ghâllu, mè' lebur ghâllu. Bânnya' ghu ta' lebur bi' sampèyan. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Lan-jhâlân ka naraka nèka, napso pastè senneng. Mangkana sampèyan, Bu, tè-ngatè mon akalambhiyân. Ghulâ è Bhângkalan tomanna sepèdaan, Ka', pas bâdâ sepèda Vixion nyalip. Abbhu, rèng binè' kalambhiyân kettat, calana'an kettat. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Asapèdaan bâdâ è dâ' ghulâ, ghulâ asapèdaan bâdâ è budina, ghulâ ghu ta' pas kèr-pèkkèran dâ' emma' engko' rè cang ghulâ. Mon mella' peddhâng bengkong jiyâ, mon meddhem èkennèng tabra' bengkong dhibi' ghulâ. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' nyalèp penyuluwè, ta' èpèkkèr polè, èman mubazir karè bâdâ. Hahaha, èko. Dhâddhi, zaman akhir nèka mon èro ta' dhusa ta' bisa, tapè sè palèng penting atobhât dâ' Ghustè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Kullu bani Adama khatta'un, wa khairul khatta'inat tawwabun." Manossa ka'dinto sè palèng bhâghus bânnè sè ta' andi' dhusa, karna sampè' mangkèn tadâ' manossa sè lo' andi' dhusa. Tapè orèng sè palèng bhâghus ketika dhusa abâli ka Allah kalabân nyo'on sapora, ka'dinto sè palèng saè. Dhusa ghibâ lako bhâghus. Nga' mangkèn nè, ajunan hadir ka pangajiân mangkèn, hadir ka pangajiân sampèyan mangkèn nèka, maka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Entar ka pangajiân malem mangkèn, napa-napa polè sampè' ngartè, napa-napa polè sampè' lèngghi, ghi' ta' atèngka dâri compo', niyat entar ka kanto, ampon èsapora dhusana bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ pangajiân nèka parammè, meskipun sampèyan nèka ta' ngartè otabâ ta' paham, otabâ sampèyan ngantok lajâ kajâ, pas tangèddhâ è pangajiân, pagghun èghânjhâr padâ bân sè ngèdhing, coma bhidhâna sampèyan ta' onèng napa sè èkabânta. Makè ngèddhâ padâ, Bu. Mangkana mon ngantok, toro'aghi terros la ngèddhâ. Mon ta' bâdâ carètana rèng apidato tengnga jhâlân dhâggi'. Mon ta' apidato èlang sè èlang. La tèdung kabbhi, mon ta' kapan mella' sampèyan adâ' sè è attas rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Sè nomer empa', ciri-cirina orèng mukmin bi' Kanjeng Nabi sè èpadâ'aghi kalabân èrowan, èrowan ka'dinto ta' toman nyarè moso, kèng mon èlapasalaè, la nyellem ka lommaèng, èambâ' è attassa sampèyan, Ka'. Nèka èrowan. Èrowan nèka lo' toman la nyala. Mangkana sampèyan makè la masemma' ka èrowan, èrowan nèka ta' kèra nyengnga'. Mon nyengnga' kèng kennèng kalèccè'è bi' sampèyan, jhâ' kennèng katoju'i. Nyengnga' jhuwa. Otabâ la lèbunna bi' sampèyan pas èpènthong. La buru sampèyan mon marè mènthong, nyellem ka lommaèng, èambâ' è attassa aèng sampèyan, Ka'. Sanèka orèng mukmin nèka ta' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso torè jhâ' buru, Ka'. Ngètek. Orang mukmin tidak pernah mencari musuh. Tapi kalau musuh datang, ta' kèra nyorot. Dulu ada sahabat namanya Umar bin Khattab. Sayyidina Umar nèka èkatako'. Mangkana sebelum masuk Islam, ada dua Umar yang didoakan oleh baginda Rasul. "Ya Allah, Allahumma a'izzal Islama bil Umarain." Ya Allah, muliakanlah Islam dengan dua Umar. Pasèra sè partama? Sè partama ka'dinto Umar bin Khattab. Sè nomer duwâ', Umar bin Hisam, Abu Jahal. Sareng Allah, Umar bin Khattab èpamaso' Islam. Aponapa? Karna Islam ka'dinto parlo orèng-orèng sè kowat bân èkatako'è kadhi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nèka kerrèng, Ka'. Nabi Muhammad hijrah tek-ngètek. Tako' èpangghi rèng kafir bân Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar kalagghuna mèreng kabhâr Kanjeng Nabi hijrah ta' sa'-kassa'. Sayyidina Umar pas ngonjhâng rèng kafir. Èsoro ka Ka'bah kabbhi. Pan la apolong Sayyidina Umar pas apidato, "Ya ma'asyiral Quraisy, hei Quraisy, arè, hadza Umar, engko' Umar, cong, lagghu' hijrah ka Madinah. Sapa sè terro cèthagghâ ngalto' dhâri bhâdhânna? Sapa sè ngarep ana'na dhâddhi yatim? Bân sapa sè andi' cita-cita binèna dhâddhi janda? Amba' Umar, yâ, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi." Rèng kafir jahiliyah makè bhughâng mèkkèr kèya, "Anu napa ngamba' panyakèt, rè?" La jelas panyakèt, rè, Ka'. Mangkana, Sayyidina Umar nèka lo' toman nyarè moso. Kèng mon bâdâ moso, bârâmpa'a bhâi, è dimma'a bhâi, ta' toman nyorot Sayyidina Umar. Mangkana sampè' mangkèn Sayyidina Umar nèka bânnè karo orèng kafir, makè sètan tako'. Mangkana mon dhâlemma kèyaè bâng-labângnga èberri' bâcaan Umarul Faruq, kassa Sayyidina Umar. Karna kanyamanna Sayyidina Umar, sètan nèka tako', Ka'. Dhâddhi mon bâdâ bâng-labâng pas èberri' bâcaan Umarul Faruq, sètan ta' kèra maso' lèbât bâng-labâng nèka. Lèbât cendhelana dinna'. Mangkana, hah? Oh, ka Umar kèya, Ka', iyâ. Oh, insyaallah, mon ta' kèra bâdâ sètan ma'-semma' ka, Ka', iyâ. Èngghi tafa'ulan wa tabarrukan dhâri Sayyidina Umar. Mangkana, sampè' na'-kana' kènè' apa ro kan mon lahir kan dhâina tolès Umarul Faruq. Umarul Faruq, anapa? Lè' ta' èsemma'è sètan. Mon lo' parcajâ sampèyan, coba mon ana'na lahir obâ ghu'-lagghu' tolès Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' ap-saap petto' ana'na, yâ. Dhâddhi, Sayyidina Umar ka'dinto simbol è dhâlem Islam sebuah kekuatan, sehingga orang-orang yang seperti Sayyidina Umar dibutuhkan dalam Islam. Ta' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, ta' toman nyèmpang, pastè èadhebbhi. Yâ, kaulâ bân sampèyan, yâ, ling-jhelling ghâllu, Ka', èngghi mon pas mosona macem. Èngghi, tapè kaulâ bân sampèyan kan enten lakar ta' toman la-nyala, ta' èngghi, Ka'? Kèng mon la pasalaè, bâ' buru sampèyan. Abâ' ta' buru. Buru adâ' emma, dâ' iyâ. Buru di Dhellegân, dâ', buru adâ' emma sampèyan. Buru ka Bhângkalan, jhâ' makè Bhângkalan sella' kèya mangkèn. Kaulâ jhâ' bisa'a buru ka kanto. Wala bâdâ sè kennèng paburu, ma' jhâ' lè'. Dina makè andi' jatem dua apa cangko' jatem. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya ulang. Ada empat ciri orang mukmin. Yang pertama, hilang. Lebur ngajhi dinna' deh. Minta kita toron la hilang kabbhi. Ciri-ciri orang mukmin yang pertama. Apa ya? Yang nomor dua? Apa ya? Nomor tiga? Apa ya? Makè satos apal mon dâ' iyâ. Ciri mukmin ada empat. Satu, dua, tiga. Mon teppa' ka rèng Hongkong sè ngajhi mon dâ' iyâ. Satu, yang dimakan pasti, yang dikeluarkan pasti, tidak pernah mematahkan dahan, ta' toman mapotong ranca', nèngghâ'â kanapa bhâi lo' toman potong, lo' toman la-nyala. Sè nomer lèma', sè nomer empa', ta' toman nyarè moso, kèng mon èentarè moso, ta' toman. Itulah kata Nabi Muhammad, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu harus seperti èrowan. Seperti tawon. Padâ bân èrowan. Pasèra sè mukmin, maka tèndhâ lalampana èrowan sè empa', insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi mukmin sè samporna. È dhunnya salamet, sampè' ka akhèrat insyaallah salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah èpabhâjhrâ'â kabbhi, amin. Sè nyombhâng, sè alako, sè ngèrèna, sè entar, mandhâr bi' Allah èparèngana bâlessan dhunnya akhèrat, amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah, amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr na' potona solihin solihat, amin. Èparèngè rejhekkè sè ghâmpang sè halal untuk ibadah dâ' Allah, amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' èpasèdhâ'â mon ta' dâgghâ' aziarah ka Mekkah Madinah, amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasèdhâ dâlem kabâdâ'ân asango, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kanjeng Nabi adhâbu, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Parajâi dhusana sampèyan, kèng mon kalimat la ilaha illallah èkasango sèdhâ, ta' burung pastè maso'. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. La ilaha illallah. Muhammadur. Mandhâr kalimat ka'dinto sè èkasango sèdhâ bi' kaulâ ajunan. Amin. Alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah minal aminin. Kalimat ka'dinto sè èghibâ odi', kalimat ka'dinto sè èghibâ sèdhâ. Bân ketika kalimat ka'dinto sè èghibâ jâgâ è ara mahsyar, maka ta' burung polè kaulâ ajunan dâlem kabâdâ'ân èjâgâ, ta' kèra torassa narakana Allah, mandhâr saka'dinto bâdâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Wa in tajid aiban fasuddal khalala, fajalla man la aiba fihi wa ala. Korang bân lebbi nyo'on sapora, sapora aghi-aghi. Tako' bâdâ bahasa-bahasa kasar sè ta' parjhughâ. Tako' bâdâ hal-hal sè kalèro. Samoghâ bi' Allah èpatapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا بقول لا إله إلا الله. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلابنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. Sayyidil wa ala alihi wa Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.